Polísia Nasionál Timor-Leste servisu hamutuk ho Diresaun Nasionál Transporte Terrestre regula motorista transporte públiku ne'ebé hatais farda la merese ona. Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviáriu Nasionál, koordena ho DNTT no Ministériu Transporte no Komunikasaun, hodi regulariza komportamentu motorista transporte públiku iha kapitál Dili. Sira koordena malu hodi bolu atensaun ba kondutór transporte públiku sira kona-ba komportamentu atendimentu ba pasajeiru sira. Performance motorista sira mós importante, importante para oinsá ema pasajeiru sira sa'e, sira bele livre, sira konfortavel, hetan be tratamentu ida ke di'ak iha kareta laran. Tanba ne'e ita sei esforsu para bolu hotu kareta nia na'in sira, hodi bele halo diskusaun. Tanba tuir informasaun katak fardamentu uniforme ne'e prepara husi kada be motorista ida. Ida-ne'e ha'u sente hanesan ladún di'ak. Maibé ita diskute hamutuk. Se kareta nia na'in mak lakohi kumpre ne'e, ita bele rekomenda ba iha DNTT para atu bele hapara nia be sira karta de sira lisensa de be sira trajetu ne'e, ita bele hapara para nia la layak atu bele sirkula. Tanba ne'e hanesan imajen ida nasaun Timor-Leste. Se ita hakarak husik hela de'it ne'e, ne'e ladún di'ak ba iha Timor-Leste. Ita promove ita-nia transporte públiku ne'e ba iha ema mai sa'e, depois komportamentu ne'e maka ema hasoru, ema haree. Tanba ne'e ita ezije para kareta ne'e, liuliu kareta nia na'in sira atu bele tau atensaun ne'e. Sin. Hatene katak Polísia Nasionál Timor-Leste, liuliu Polísia Tránzitu, ko'alia kona-ba transporte sirkula iha via públika ne'e, ne'e knaar ida ne'ebé importante Polísia Tránzitu ne'e. Maibé Polísia Tránzitu só impoin lei, só impoin lei, regras ne'e. Agora, atu hetan be nia be nia sirkulasaun, kareta sira-nia sirkulasaun ne'e só DNTT. DNTT ne'e mak autoriza. Mas se ita mós rona katak iha fulan ida liubá, Exelénsia Ministru Transporte Komunikasaun informa ba públiku katak táksi sira-ne'e dala ruma tinan sira-nia be lisensa ne'e ba tinan ida-ne'e, depois ne'e la iha, sira la fó ona. Ita espera katak tanba ita haree táksi sira-ne'e la layak ona atu bele halo sirkulasaun. La layak ona. Mezmu ke iha parte ida sai mós ema barak nia preokupa, liuliu motorista sira, tanba ne'e sira-nia preokupasaun, sira-nia servisu mak ne'e, maibé ita oinsá para atu moderniza ne'e. Karik ona sira bele, DNTT haree ida-ne'e, oinsá para atu rezolve, tanba ami labele prende transporte ida kuandu nia sei iha lisensa trajetu ne'e. Ne'e ami labele viola. Tanba ne'e mak kompeténsias atu bele hapara ka, ona sira-ne'e, ne'e kompeténsias parte DNTT nian. Ha'u espera katak DNTT bele kumpre duni sira-nia promesas ne'ebé mak sira fó sai. Ita-nia kolega sira mak horisehik ho ohin ne'e ita konsentra ba zero, sira parte 010, 02, 06, no mós 10, 04 ne'e, ita konsege asegura kareta ne'ebé maka ita deteta katak la iha dokumentu sira-ne'e por volta 31 be veíkulus ne'e, tanba sira viola regras ne'e. Tanba ne'e mak ita asegura ho dokumentus por volta 25 dokumentus. Ne'e maka ita konsege prende, lori mai iha edifísius para sira bele kumpre, ba selu iha be banku ne'ebá, ita fó billete de banku, depois sira ba selu. Tanba ne'e ba oin, ita sei halo operasoens nafatin ba iha diresaun sira ne'ebé mak, por ezemplu, diresaun sira ne'ebé maka 09, halai ba Taibesi ne'ebá, depois sira 01 ne'e, ita sei kontrola atu maksimiza nafatin, hodi bele kontrola liuliu sira-nia performance sira-ne'e. Portantu, iha kuarta-feira ne'e, Tránzitu Nasionál halo pasa revista ba transporte públiku liuliu mikrolete ho númeru mamuk 2, mamuk 3, mamuk haat, mamuk neen, mamuk sia, inklui mikrolete númeru 10, no konsege asegura kareta hamutuk 31, inklui dokumentu 25. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.